Allin tutan yachachiq, nuqaq sutiymi Judith Guzmán Enríquez. Kunan tutan huk willakuyta apamushani. Kay willakuymi riman huk pichinkuchamanta. Kay pichinkuchas sapallan tiyakusqa huk sach'a patapi, manas maymanpas haruma risqachu, manas rafranta kichariyta atisqachu. Chaysi sapa p'unchay payqa pampaman urayamusqa purikusqa sapallan mikhunata maskhakuspa. Manas karuman risqachu sach'a pataman kutinanpaq. Chayllapis mikhukusqa chayllapi chaysi huk kutin chay pichinkuchaqa sapallan maskhakushaqtin huk avidia pichinkuchakuna ashuykusqaku chay pichinkuchamanqa. Ashuykuqtinkus niyapusqaku: Qanqa mana rafraykita kichaspa atinkichu, manan phawaytaqa qanqa atinkichu, mana imapaqpas valinkichu qanqa. Ima pichinkucha qan kanki, nuqayku hinachu kawaq, nuqaykuqa hay karukunaman may llaqtakunamanraq chayayku, llapayku riyku, manan pipas qhipakunchu, nuqaykuqa mikhumuyku imaymana mikhunata, riqsimuyku llapa llaqtata, qantaq kayllapi tiyaykushanki, kayllapi mana rafraykitapas kichayta atinkichu, sapayki mana sirviq kanki nirpasqaku. Pichinkuchataqa chaysi chay pichinkucha k'umuykusqa waqakullasqa waqakullasqa sapan. Hinaspa wasinman kutipusqa. Chaytas rikusqa huk hamp'atu, kay hamp'atus phiñakusqa chay pichinkuchakunapaqqa. Imaraq kay pichinkuchaq suertin, imaraq karan, imaynataraq purikuran sapan maman wikch'utamun, mamanta sipirunku runakuna, imaynan kanqa kay pichinkucha nisqaku. Chayqa huk tutamantas ashuykusqa chay pichinkuchamanqa mikhunata maskhakushaqtin. Chaysi kay hamp'atuqa nisqa: Yaw pichinkucha, imaqtintaq kayllapi purinkiri, imaqtintaq mana haruman rinkichu huk larukunaman mikhukuqri, qanqa rafrayuqmi kanki, qanqa maytaraq phawakuwaq, may llaqtakunamanraq chayakuwaq niyapusqa kay hamp'atuqa. Chaysi kay pichinkuchaqa nisqa: Manan rafrayta kichayta atinichu, manchakuni, supay manchalin kani, nuqaqa wasillaypi tiyakuyman, mana maymanpas riymanchu, supayta manchakuni niyapusqa hamp'atumanqa. Hamp'atus uyarillasqa uyarillasqa hinaspas huk tutamantan llapan uywakunata huñamusqa, wakakunata, huk'uchakunata, llapallanta hinaspa chaypi rimasqa: Kay pichinkucha mana rafranta kichayta atinchu nispa niyapusqa llapan uywakunaman. Hinaspas chay uywakunaqa niyapusqaku: Huk ankiy tutamantan mancharachisun kay pichinkuchataqa, mancharukuqtin phawanqan, payqa phawayta yachashanmi, manan manchakun chayllan nispa niyapusqaku kay hamp'atumanqa. Chaysi chay huk huk'uchakuna rafra piria rafrawan uma patankunaman churarkusqaku. Chaysi sach'a patapi altoman wicharuspanku chaypi hatun anka hina kamusqaku. Chaypi hinaspa qhawamusqaku hamp'atuta, hamp'atutaq chaypi mañakusqa: Yanapawaysi, yanapawaysi, huk ankan hap'iwayta munayshan, huk anka qhawariy, manachu pipas yanapawayta atin nispa. Chaysi chay pichinkuchaqa rikusqa hamp'atutaqa, hinaspa khuyapayuspa rafranta kicharitamusqa, chaymansi phawayusqa hamp'atuman, pakakuy kayman nispa. Hinas hamp'atuku sirparikusqa asiypi wañuyusqa. Qanqa phawayta atinki, rikunkichu, manachu rikunki, qanqa phawayta atinki, rikushankichu, qan may karumanraq chayanki kunan rafraykita kichariruspa. Pichinkuchaqa añay niyapusqa hamp'atukunaman, hamp'atuta chaymanta añay niyapusqa llapan uywakunaman. Chaymantaña huk'uchakunatapas ripararuspan nisqa: Qankunaqa yanapawankis, munakuwankis, kunanqa phawayta atipuniñan. Hinata yanapanakusqaku llapanku. Chhaynallataq ñuqanchis runakunapas kananchis, yanapanakunanchis llapanchis. Huk mana puriyta atiqtinpas, manaña qullqin kan chaypas, manaña mikhuynin kan chaypas yanapanakunanchis llapanchis riki. Chayllan willakuyniy, yachachiy. Añay.